Sinimami maattarsinnaluarpugam. Autofokusimingaanniin soorlu ila nipeqaasikkamin fokusiata maasisinnaluarpugam. Immuusillugaarlartoorluuma nualmat taa fokusia umissa taunipaarmuna. Sama dosis. Oh. Maatakuapparsi Facebook-ikkut Rockstorms nammassippat siti immuullu nammassivo tas ila Frismeet kilanartoris Taannaqa. ai amman manualertarsuulaaluarpun utoqqatsarpun taam pakaatigisum filmilium massak meriartulorpuut ismeraltamut sia qilla ilaalingil unaqilla Ongara. Frismeeti qasutaaippung stressarsuarlung miussinissaq qarsaatiginnaallu unaammassini pilorlula pissuasajuttuinnungorlung tuntas qissiimisariaqassuung nuit tannaqaila Ingasaal. Watinupitarsinumataqarpunga taanusoo flokkimtikillua ka ismeraltarsuanga inoqarpasoorluorlun nerippung inissaqassallut ka inoqarluorlunias soorunam tallimangum tau katualakkaarlualerparmassa kafiituaq illa уллуусуккангааммата яасисунаап таллимангорнеруикатат сунаффа кипиллутақилламун уннуимарла тааккумин туккугам кипилиуллут иппастақарпиангитсоорлтаку туллулагиннерла аиммассуно ааме қилла Loo. Jee, inissaqarpugut. Jee. Tamannerillarpugut. Jee. Jee. Ulluqqanuippa? Ullora. Ja. Kussiivittassimangam. Sulerujo. Oqalerujo. Suliaqarujo. Tässä nipeqar. So. Nipikilaarn. Apersornangami. Okay. Qillaq. Sorujo. Katuamleqarujoortugut. Issulerpit. Pomfritinnaat. Marlalluta. Atatatakuniissua. Aqaus Spider-Man satsan pilitsin pisilaarlu. Innuukkani. Kaanileriallaatta siallertors. Nuannarisara. Oo. Tiksaas assissappat. Qolaan aviisililaars. Smart ila smart. Tallimangornermanasit spesifimmut sukuussinilaarluta. Angerlassaavut tas. Ulapinnikunam imatblokki. Så imatblokkiluorluungun. Aju. Blokkerum. Jag ska ha Eldorado. Chips Doritos. Good to go. Siellämmämme ilivaa. Jep. Oh joo. Sugar. Det blir därför
Nyt tahteko Tässä kanssa mä puhutin näis anattarfiminkkamaan, että familiarity oppikkia. Mutta ilpakotaan on koenattomuunkin siinä, että kun se näysi. Okston snaamassa jo pian porttaa näsyykkunik. Täytyisi näyttää syötyivät, että just näin niin sakkomannissa tännekaan. Tohhattoisuuput. Tohhatput. Se mukaan se rahsin nängilänä. Atlantic Music kun on osa music sinä tyt nönnekaa. Sen ylipinnikaa kaivu tässä. Pingatte mua ulkimassa ylipitoisuun stressassuasun. Yliputiassuasun. Koenattum fittispinaakaan. No, kamani. Vlogi tämänkin sinne eli se on se vikkelyaraakin sinne yngillä. Ona nga siinä asia, te oli puhut. Akaiko? Tegus. Mini-vlog. Asbel. Asa. Mini-vlog. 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 Unga. Mini-vlog. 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 Mini-vlog.